alto o bajo. Y ya está. Y luego seguís. Entonces, aceptamos, finalizamos y sigues con la terapia. ¿Vale? Seguimos con los ajustes. Sería el flujo de inspiración, tiempo de inspiración, porque estamos en modo automático, entonces al equipo le tenemos que decir absolutamente todo lo que queremos hacer. No lo vamos a manejar nosotros, lo va a manejar el equipo, con lo cual le tengo que indicar todo. La presión, cuánto tiempo tiene que estar en la fase inspiratoria, seguido sería la presión de inspiración y por supuesto el tiempo de expiración, cuánto tiempo en la fase inspiratoria. Y luego lo que nos indica ya es la oscilación, eso es lo que os comentaba antes. Entonces navegamos, vamos a modificar la oscilación, le digo que on, y entonces me aparece inspiración, expiración o en ambas fases, o sin la oscilación, pero podemos seleccionar en una, en la otra o en las dos. Ponemos por ejemplo en la inspiración, lo que me pregunta a continuación es qué frecuencia y qué amplitud. La frecuencia sería cuántas veces y la amplitud qué diferencias de presiones. Si ponemos por ejemplo 40, aquí tengo 42, 40. Si ponemos 40 y una oscilación de 5, significa que en lugar de entrar los 40 centímetros, pues que va a entrar 45 a 35, 45 a 35. Al inicio, es decir, con un paciente nuevo, si queréis utilizar la oscilación, lo más cómodo es una frecuencia muy alta y una amplitud muy baja. Porque eso sería así, que prácticamente no te enteras. Una vez de que se vaya adaptando, ya podemos poner una frecuencia más baja y una amplitud más alta, que sería esto así. ¿Vale? Pero primero, para que se adapte el paciente, así. Y luego ya lo podemos pasar a estos tonos. Si lo seleccionamos, vamos a cambiar la frecuencia para que sea más visible. ¿Veis cómo en la gráfica, en la amplitud, modificamos? Es como la gráfica, en lugar de aparecer recto, aparece también así con las curvas en la inspiración. ¿Ok? Entonces, imaginemos que esto, por ejemplo, aceptamos, este sería un preestablecido, le damos a finalizar, entonces siempre en ese preestablecido 1 tenemos esa grabación. ¿Queremos hacer otro? Pues vamos a ajustes, preestablecido, modificamos, le decimos ahora el 2, y el 2 lo podemos programar de otra forma ya diferente. Hacemos la programación y podemos ir al preestablecido 3 y grabarlo también de otra forma diferente. Y de alguna forma podéis tener algunos estándares pues para este tipo de pacientes, estos parámetros, etcétera, etcétera. ¿Cuántas veces aplicarlo? Como os digo, el ciclo sería in, es pausa, y eso lo ideal sería repetirlo de 4 a 6 veces. Y eso se llama, digamos, una secuencia, repetir esos ciclos de 4 a 6 veces. Descansar unos 30 segundos más o menos y repetir esa secuencia pues también de 4 a 6 veces. Y luego repetir este tratamiento, pues depende un poco de las personas. 2 veces al día, 3 veces al día, incluso 4 veces al día. ¿Cuándo hacerlo? Antes de las comidas. Porque claro, aquí estamos hablando de presiones altas y lo que intentamos además es que el paciente tosa. Entonces, si acaba de comer en esa tos, podemos provocarle arcadas y que el paciente incluso vomite. Entonces, siempre hacer el tratamiento antes de las comidas. Presiones. Hombre, al principio el paciente nuevo que no está acostumbrado, pues no empieza con presiones muy altas porque no lo va a rechazar. Podemos empezar con 20 positivo, que sería más 20 menos 20. Y luego ir subiendo. No nos importa aplicar presiones de 40, incluso 50 y más. No pasa absolutamente nada. Al final aquí le metemos aire, pero le sacamos ese aire.
sea, es meter, sacar, eso es lo que estamos haciendo. O sea, no estamos dando una presión de 40 centímetros como puede ser en un ventilador que le estamos metiendo al paciente, estamos ventilando con 40, aquí le damos presión positiva de 40, pero le aplicamos una presión negativa de 40. Entonces, depende un poco qué es lo que queramos también conseguir, porque esto hay veces que no solamente se utiliza para aquellos pacientes que no tienen una tos efectiva y para que tosan y saquen las secreciones, sino algunas veces como terapia, digamos como fisio, para decir, el paciente tose, pero bueno, le voy a ayudar al pulmón a que se ensanche un poco, con un poco de gimnasia para el pulmón, para que se expanda más. Entonces, bueno, pues en esos casos no hay que utilizar esas presiones tan altas, sino con presiones más bajitas os va a ser suficiente. ¿Vale? Ya os digo, para dar la terapia, una vez que hemos hecho todas las programaciones, pues simplemente es, damos aquí a finalizar, le damos a terapia y el equipo aquí nos dice que está en automático y está en contra con la oscilación. Como está en contra, el equipo no me está iniciando la fase inspiratoria. De alguna forma se la tengo que iniciar, bueno, a ver si lo consigo. No, pues, vale. Espera, como será ajustes. El 2 está en automático, perfecto. Sin congelar, ¿no? Vale. Aceptamos, finalizar, terapia. Ahora, como está en automático, ya lo hace todo. Pausa, inspiración, expiración y pausa. Lo hace todo él. Yo no tengo que hacer nada. Si estuviese en manual, ajustes, a ver si tenemos algún. Bueno, o sea que durante la terapia sí se puede modificar.